ANATLEP servisu hamutuk ho kompañia Divita Group iha tinan 2025, implementa ona projetu reabilitasaun terminál Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, Timor-Leste, no oras ne'e kompañia termina ona reabilitasaun iha parte departure nian, hodi lansamentu ba pasajeiru sira hodi hahú utiliza iha Janeiru tinan 2026. Enkuantu reabilitasaun edifísiu iha área arrival nian daudaun ne'e sei la'o hela. Tuirmai Prezidente ANATLEP nia esplikasaun. Em princípio, hanesan ita hotu haree, akompaña, tinan hirak liubá kondisaun terminál refere, ou ida-ne'e rasik existing katak kondisaun ladún di'ak atu bele fó atendimentu ba pasajeirus ne'ebé tama no sai mai ita-nia rain. Ho ida-ne'e katak tinan kotuk em koordenasaun ho Ministériu Transportes e Komunikasaun, no mós ba iha CAFI hodi deside katak presiza halo, ami hato'o ami-nia proposta hodi halo reabilitasaun ba terminál refere. Ho ida-ne'e mak kompañia Divita maka hanesan hala'o obra ne'e rasik, ho montante, ho orsamentu ne'ebé 1 milhão 400 e tal, kuaze 1 milhão 500. La'ós de'it terminál departure, maibé pakote ida arrival, no mós pakote ida ba halo ready hale'u iha airport laran tomak. Ho ida-ne'e mak orsamentu ne'e la'ós ba halo de'it mak departure ne'e, maibé ba hotu iha arrival no mós ready nian. Hanesan ita hatene katak reabilitasaun ne'e la'ós katak hotu ona, maibé ne'e fazeadamente kompañia Divita entrega ona mai iha ANATL hodi halo operasaun parsialmente, hodi kompañia Divita kontinua nafatin halo reabilitasaun ba iha arrival nian. Ho ida-ne'e ami espera katak ho kondisaun reál ne'ebé iha ne'e, ita bele akumula ona pasajeirus acerca de 250 até 260 pessoas, bele uza ba sala ida-ne'e, ho fasilidades ne'ebé bele dehan katak inkonveniente atu bele di'ak, atu bele asegura ita-nia pasajeirus bele tuur hodi hein aviaun atu sai ba liur. I iha ne'e mós atu bele dehan katak ami kuaze reabilitasaun totál, AC hotu ami tau foun, no mós ami tau mós wifi, free wifi ba iha ne'e hotu, entaun buat hotu ami kria no mínimu kondisoens para atu bele fasilita pasajeirus ne'e bele tuur hodi hein aviaun no sai. I iha ne'e mós ami parte kotuk nian ami prepara mós fatin ba fuma nian, ba ita-nia pasajeirus bele fuma karik, bele utiliza ne'ebá. I fulan ida rua tan ami estabelese mós kafé oan ida iha ne'e. Ami tau mós fatin ona para tau kafé ida para pasajeirus sira hein karik ne'e karik, hakarak semu kafé, mas tau kafé ida ne'ebé seguru duni, ijiene duni para pasajeirus ne'ebé ne'e atu uza ba hemu. La'ós pasajeirus ne'ebé tama, la'ós pasajeirus ita-nian de'it, maibé mai husi liur hotu iha ne'e, entaun ita kria kondisoens ne'ebé di'ak atu nune'e para ema mai karik sente de'it seguru, sente de'it konfortavel para atu bele hala'o nia viajen mai Timor nian, la'o ho di'ak duni. Fulan ida rua tan ami sei transmite fali buat ne'e, já sai hanesan dijitál. Entaun, reklame sira ne'ebé, iklan sira ne'ebé iha agora daudaun iha liur, taka iha terminál liur-liur sira ne'ebá ne'e, ami sei tau hotu dijitál, ami sei tau iha ne'ebá para atu bele publisidade sei tama hotu ba iha dijitál nian. Hanesan fatin ida, duty free. Hanesan mós duty free, duty free uluk, interiór, ita haree katak duty free ladún di'ak. Maibé agora ami halo combine buat ne'e hotu para ita haree took hatudu nia imajen ke di'ak, atu nune'e para bele ema ne'ebé atu sai husi ne'e karik bele sosa sasán sira duty free, iha ne'e mós iha ita-nia produtu lokál, iha hotu kedas, atu bele pasajeiru sira sai karik bele hetan sosa netik souvenir sira hanesan rekordasaun ida ba iha ita. Husi mós osan balu ne'e, sira mós lori hanesan ba rekordasaun ida ba iha, ba sira-nia rain. I ho ida-ne'e, iha mós mudansa, hanesan interiór parte ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u dehan katak reklame ne'e, iha ne'e ami sei uza video drone boot ida iha ne'e. Ami sei tau video drone boot ida ne'e. Atu nune'e para video drone ne'e para atu uza reklame sira-ne'e boot hotu iha ne'e. Sei tau video drone ida iha ne'e. instala Videotron boot ida-ne'e, atu nune'e iklan sira ou reklame sira-ne'e ami sei tau iha dijitál hotu kedas. Analog nian ou ida manuál ne'e ami sei haruka sai hotu kedas. Mákina X-ray sira-ne'e, X-ray sira uluk nian nafatin, ami sei opera, mas ba oin ami koordenasaun nafatin ho Autoridade de Aviação Civil, ACTL, ami bele, atu bele haree fila fali mákina X-ray sira ne'ebé modernu uitoan, atu bele instala. Maibé haree mós ba orsamentu ami-nian ne'ebé iha, planu no programa ne'ebé iha, atu bele tau fali X-ray foun. Hodi hein akompaña aban-bainrua kuandu terminál foun iha hotu ona, iha ona, entaun ne'e pakote ida ho fasilidade sira-ne'e hotu. No entantu, ekipamentus ne'ebé iha, ami utiliza lai hodi hala'o atividade operasionál hodi hein terminál foun aban-bainrua. Handover ida-ne'e, fasilidade ne'e parsiál ba departure de'it. Mas arrival, ita hatene, orsida ita sei liu ba haree katak, bele la'o ba haree katak iha ne'ebá komesa kompañia huu daudaun, tránzitu até primeira quarter ne'e, ou até março, fim de março ou abril ne'e, arrival ne'e bele hotu ona, entaun pakote ida kompletu ona ba iha reabilitasaun terminál ne'e rasik. Inklui hanesan mós ohin ha'u dehan katak ho rede ne'ebé sei hale'u perímetru aeroportuáriu nian. Ba ita-nia Ne'e husi pasajeiru. Kompañia mak fornese ka, ou Ne'e ANATL mak tau duni atu fornese ba ita-nia pasajeiru ba sai no tama. I servisu hamutuk ho Ministériu Transporte e Komunikasoens, liuliu ba iha diresaun DNIC nian, hodi halo koordenasaun para atu bele instala ou fornese internet sira. Oinsá ho online ka ou? Sin, em princípio ne'e arrival nian iha ona mudansa uitoan ne'e ho, em relasaun ho sistema alfándega nian. Entaun, ami mantein komunika no koordena nafatin ho alfándega. Oinsá para ita bele update ita-nia sistema ne'e di'ak para atu bele fó atendimentu ba ita-nia pasajeirus ne'ebé tama mai iha Timor. Servisu entre Sin, hanesan ita hatene katak aeroportu ne'e ANATL maka hanesan jere, maibé ne'e iha mós liña ministeriais sira seluk ne'ebé servisu iha ne'e. Por ezemplu, iha balkaun ne'e kan imigrasaun mak toma konta. Entaun, parte check-in, buat sira hotu ne'e imigrasaun mak toma konta. Hanesan agora ita haree sei mamuk tanba ohin ita-nia voo Aero Dili sai ona, orsida kala 11 e tal, sei loke fali check-in ba iha Citilink nian. Ohin ne'e mak imigrasaun mak sei toma konta ba parte check-in nian. Depois, iha arrival no mós iha mós liña ministeriál seluk, hanesan kuarantina, husi agrikultura, no mós husi alfándega, husi Ministériu Finansas. Ida-idak hala'o nia knaar, nia funsaun tuir nia SOP ou tuir nia standar ne'ebé iha. Reabilitasaun terminál ne'e rasik, cerca de 1.466,7, ou cerca de, bele dehan katak plus minus 1 milhão, la to'o 1.500.000, mas cerca 1.460.000 e tal. Ne'e ba departure Ba arrival. Departure arrival inklui rede. Rede internet. Ba hale'u área aeroportuária. Hanesan ita hotu hatene katak buat reabilitasaun ne'e la hanesan buat halo konstrusaun foun. Entaun, lori tempu, i ita hanesan hatene katak reabilitasaun ne'e ita servisu i ao mesmo tempo operasaun la'o nafatin. Entaun, maioria atividade ne'ebé hala'o servisu ba kompañia halo ne'e lori depois de hora de operasionál. Ou kalan mak sira servisu, ita haree, mas graças a Deus, durante tinan ida nia laran, bele dehan katak kompañia hala'o reabilitasaun ne'e ho susesu, mas hanesan ohin ne'e, la'ós full ou la'ós kuaze dadeer-saan to'o kalan servisu lai. Servisu ba tempu ida ne'ebé hanesan ohin ita dehan katak ona operasaun taka. Ho ida-ne'e maka ita servisu ne'e kleur ita, maibé prontu. Ho nia rezultadu hanesan ohin ita haree. I espera katak ne'e fasilidades bele akumula no mós asegura ita-nia pasajeirus tama no sai. Ita hakat fali ba iha be, parte Iha parte sul nian. Faze reabilitasaun ne'e lori kala-kala ne'e mak halo. Hanesan ita-boot sira haree daudaun ne'e, ne'e parte ne'ebá arrival nian. Parte arrival nian mak ne'e, mas kompañia lori servisu kalan de'it. Agora ita haree daudaun kuaze kompañia la halo servisu tanba servisu halo to'o kalan i depois isto sira hamoos kedas, sira arruma kedas, dadeer ita halo atividade operasionál kontinua kedas. Mas depois isto, sira sei halo, hadi'a hotu, hanesan ohin daudaun ne'e, ita sei reabilitasaun totál hotu, sei troka hotu buat sira-ne'e hotu, hanesan mós ita existing iha ne'ebá. Marsu, fim de marsu, abríl, sira hanesan ne'e, bele buat hotu, hotu ona. Ne'e, hanesan ami parte imigrasaun nian, alfándega nian mak ne'e. Ne'e seidauk book. Ne'e sei hasai hotu kedas. Ita-boot sira haree, komesa ne'ebá sira sobu ona. Instalasaun fiu komesa mai daudaun. I ne'e sira komesa halo instalasaun fiu mai. I ne'e sira sei tau fiu foun, forru foun hotu. I parte sira-ne'e sei sobu sai hotu kedas. I ne'e mós ami sei bá kura rahun sai hotu. I halo alargamentu ida ke luan tan ba arrival nian, chegada nian. X-ray, ami sei muda fali mai oin uitoan. X-ray imigrasaun nian ne'e, alfándega nian ne'e, ami sei muda mai oin uitoan. Atu nune'e fó espasu luan ba ita-nia pasajeirus mai ne'ebá karik, labele esgotadu iha ne'ebá. Entaun ne'e ami sai hotu, sei loke fali odamatan iha oin ne'ebá. Ne'e ohin ha'u hatudu ne'ebá ne'e katak sei taka ba. Ida-ne'e sira sei muda hotu ne'ebá. Parte ida-ne'e money changer ne'e ami sei tau iha sorin ne'ebá, orsida ita sai be sei haree. I ida-ne'e atu rehab totál ba ida-ne'e. Fatin sira-ne'e ami sei bá kura rahun hotu kedas, ita loke halo luan hotu, nia forru ami sei troka foun, hanesan daudaun ita haree katak instalasaun fiu komesa mai daudaun, i espera katak bele to'o iha abríl, ami bele halo hotu, mas entre aspas katak servisu kalan de'it. Entaun ami mós komprende tanba loron, agora daudaun loron ami tenke husik ba halo atendimentu ba iha aviaun atu tun. Mas no entantu ba kalan, depois, tuku 4, tuku 5, kuandu atendimentu la iha ona, ida-ne'e ami sei hasai hotu, parte imigrasaun nian ne'e, ami sei muda hotu fali mai sorin, mai ne'e, atu nune'e fó espasu luan ba iha ita-nia pasajeirus ne'ebé tama mai ne'e. Parte alfándega nian, ami sei muda sai ba oin uitoan, atu nune'e para bele fó espasu luan para bele maun sira husi alfándega no imigrasaun bele hala'o atividade servisu sira-ne'e. Kona-ba rekursus umanus, sin, ANATL prepara daudaun, rekrutamentu foin daudaun halo hotu ona, i agora sira tuir formasaun hotu ona agora iha ne'e ona. I scholarship mós ANATL em koordenasaun ho FDCH, tinan-tinan ami haruka hela ba eskola diploma 3 iha Surabaya, Palembang no Curup. Tinan ne'e na'in 10 mak wisuda mai ona. Tinan oin aserka na'in 10 sei wisuda mai tan. I ami tinan-tinan ami koordena nafatin atu prepara rekursus umanus, espera katak to'o ba mandatu 2028, ami sei kompleta rekursus umanus. La'ós maksimál, mas mínimu para atu bele hala'o atividade servisu operasionál aeroportu i hodi prepara ba atendimentu iha terminál foun, ho fasilidade foun. Ida-ne'e existing terminál ne'ebé ita atu hala'o servisu, mas ita-nia main fokus ne'e ba iha prepara rekursus umanus aban-bainrua para atu terminál ou fasilidade sira foun mai ne'e, ita-nia ema tenke prontu ona atu bele akumula no hala'o atividade servisu operasionál.